sama channel kita teman-teman. Hari ini kita akan mengupas sisi buruknya tukang cuanki. Apa kalian pernah tahu ketukan cuanki? Coba jawab. Tahu. Yang gimana? Soalnya kabur. Coba dijawab dong. Tok. Nah, itu adalah satu bunyi. Contohnya seperti ini ya. Apa kalian tahu itu berasal dari mana? Wah, koplingnya hasil. Dari sini. Ternyata. Ini kalau cepet bisa nih kayak tukang cuan gini. Orang pakai paresing. Udah ya. Yang buat timan itu. Udah nggak ada lagi. Nggak ada konten. Jadi untuk hari ini cukup sekian aja ya. Kita tutup konten kita hari ini dengan ketrokan dari tukang cuanki. Oke. Saingan apa filter gitu. Sama adik kan harus. Halo. Hah? Si dok yang mendapatkan penyakit nih.